Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere e, video izlerken video sesinin az gelmesi çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Sorunun çözümünü göstereceğim. Mesela Bcaps veya daha farklı film sitelerine girdiğiniz zaman videoyu izlediğiniz zaman video sesinin neredeyse duyulmaz bir derecede olduğunu fark edersiniz. Bu durumda arkadaşlar yapmanız gereken şu sağ alt butonda gördüğünüz üzere ses tuşuna gelip bunu açtıktan sonra karıştırıcıyı açın. Karıştırıcıyı açtınız arkadaşlar. Açtıktan sonra bu karıştırıcı kısmından en sağa veya en sola şu Chrome'u bulun. Gördüğünüz gibi şu anda ses seviyesi sadece Chrome için 42'de. Bunu %100 açın. Ondan sonra tekrardan videonuzu izleyin. Videonuzdaki ses farkını zaten anlamış olacaksınız. Hala bu sorun geçmediyse, yani video izlerken videonuzun sesi kısıksa, bunun içinde ayrı bir inceleme ve video çekeceğim arkadaşlar. Araştırmalarımı yapacağım. Bir de bunu da söyleyeyim. Güncelleştirmelerinizin tam olması lazım. Yani bilgisayarınızdaki güncelleştirmeleri tam olarak yapın. Ses kartı güncelleştirilmesi gerekebilir. Ondan dolayı da olabiliyor bazen arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Kendinize iyi bakın. Berk Kurt. Abone olursanız sevinirim.